מען דא דף צדיק, יא? זאגט די הייליגע גמרא, בערך צען עלף שורות פון אויבן. 12. אמר רבי חייא בר יוסף, אמר רבי חייא בר יוסף, לא שנו אלא קדשים הנאכלים. יא, זאגט, מ'האט געזאגט אז וואס? אז די קדשים איז אויכעט חל, אז גיד הנשה איז אויך חל אויף קדשים. פארוואס זאל איך זאגן די גיד הנשה קומט צוזאם ווען ס'וואלט געווען קדשים פארדעם וואלט אפשר נישט געקענט ארויף גיין די גיד הנשה וואלט נישט געקענט גיין אויף די קדשים אבער וויבאלד ס'איז אדער באים בבת אחת אדער די גיד הנשה קומט קודם איז קיין האב איך נישט קיין פראבלעם אז די קדשים זאל אויך האבן גיד הנשה. זאגט ער אז זאגט רבי חייא בר יוסף לא שנא אלא קדשים הנאכלין לאמיר זאגן שלמים צו איך ווייס וואס יא וואס מ'גייט עס עסן און איך זאג דיר איך דארף עס ארויסנעמען די גיד הנשה אבל קדשים שאין נאכלים די עולה אין איסור גיד נוהג בהן, נישטא קיין איסור גיד. יא, מען עסט דאך עס נישט, לייגסט עס אויפן מזבח מיט די גיד הנשה. און גיימיר שוין זען, ס'איז נישט אזוי simple. רבי יוחנן אומר, אחד קדשים הנאכלים ואחד קדשים שאין נאכלים, איסור גיד נוהג בהן, אז דא א איסור גיד מיט אפילו אין א עולה. so וואס וואס גייט דא פאר? וואס די מחלוקת? אמר רב פפא, ולא פליגי, ס'נישט קיין מחלוקת בכלל. כאן להלקותו כאן להעלותו. ס'הייסט, רבי חייא בר יוסף זאגט לגבי עסן. יא, so לגבי עסן, ווען ער עסט א גיד הנשה פון א קרבן עולה, איז נישטא קיין מלקות, ווייל ס'איז נישט געמאכט צו עסן, ס'איז דא א איסור פון דאס דארף ארויפגיין אויף די מזבח. so קיין קיין פראבלעם פון גיד הנשה איז נישט דא, אבער אויף די מזבח לייגט מען עס ארויף. און דאס רבי יוחנן האט געזאגט, אה sorry, אבער אויף די מזבח לייג איך עס, להלקותו איז נישט דא גיד הנשה, אבער אויף ארויפלייגן די מזבח איז יא דא. פארקערט. פארקערט. דער רבי חייא בר יוסף זאגט sorry, ווי איז געווען? רבי חייא בר יוסף זאגט לא שנא אלא קדשים הנאכלים קדשים שאין נאכלים אין איסור נוהג. יא, so so זאג איך אז וואס? אז אז רב פפא זאגט כאן להלקותו אז אויב איך רעד לגבי עסן, לגבי מלקות איז יא דא גיד הנשה, אבער לגבי ארויפלייגן אויף די מזבח איז נישט דא גיד הנשה. so דאס רבי חייא בר יוסף זאגט אז אז ס'איז נישט דא קיין גיד הנשה מיינט לגבי ארויף די מזבח, און דאס רבי יוחנן זאגט אז ס'באקומט אז אז ס'איז יא דא גיד הנשה איז דאס לגבי עסן. גוט. פיין. איכא דאמרי, אמר רב פפא, ולא פליגי, כאן לחלצו וכאן להעלותו. ס'איז בכלל נישט די מחלוקת וועגן עסן בכלל, נאר די שאלה איז צו איך דארף עס ארויסנעמען, נישט אז איך דארף עס ארויסנעמען צו דער זאגט אז ס'איז נישט נוהג בעולה מיינט אז וואס אז איך דארף עס ארויסנעמען אז איך דארף עס נישט ארויסנעמען איך דארף עס נישט ארויסנעמען און דער יא איז איז און דער וואס זאגט וויאזוי? ניין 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 אויף די עולה איך לייג עס אויף די מזבח צוזאמען מיט די גיד הנשה יא אז איך דארף עס נישט ארויסנעמען די צווייטע סא נאכאמאל רב פפא זאגט אז עס איז נישט קיין מחלוקת יא, so רבי חייא בר יוסף זאגט אז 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 ס'איז נישט נוהג ב ב ב ב אז ס'איז נישטא קיין גיד הנשה ביי עולה מיינט אז וואס? אז איך האב נישט קיין חיוב עס ארויסנעמען, דאס וואס רבי יוחנן זאגט אז ס'איז יא דא א גיד הנשה ביי אן עולה איז נישט אז אויב כ'האב עס נישט ארויסגענומען מעג איך עס נישט ארויפלייגן נאר אויב ס'איז ארויסגעקומען אויב איך האב עס יא ארויסגענומען דעמאלטס מעג איך עס נישט ארויפלייגן אויף די מזבח, ס'איז נישט קיין מחלוקת, זיי רעדן פון צוויי אנדערע זאכן. רבי חייא בר יוסף רעדט לכתחילה פון ארויפלייגן די עולה צוזאמען מיט די גיד הנשה זאג איך אז איך מעג, רבי יוחנן רעדט פון ארויפלייגן די גיד הנשה נאכדעם וואס ס'איז ארויסגענומען געווארן פון די עולה, און דאס זאגט ער אז איך מעג נישט, סאיז ווייטער נישט קיין מחלוקת נאר אבער מ'רעדט אבער ביידע רעדן פון לגבי ארויפלייגן אויפן מזבח דעם עולה. ר' נחמן יצחק אמר, להעלותו פליגי, אז זיי קריגן זיך יא לגבי לכתחילה ארויפלייגן, תניא האט מען געלערנט והקטיר הכהן את הכל המזבחה לרבות העצמות והגידין והקרניים והטלפין. אז איך דארף עס אלעס ארויפלייגן די קרבן עולה, לייג איך אלעס ארויף די מזבח. יכול אפילו פירשו אפילו אויב עס האט זיך אפגעטיילט אבער איך האב עס אראפגענומען, איז דארף איך עס אויך ארויפלייגן אויפן מזבח, תלמוד לומר ועשית עולותיך הבשר והדם. אז זאכן וואס יא נאר בשר ודם, נישט די אנדערע זאכן פון פון די קרניים מיט טלפים מיט די מיט די מיט די איבעריגע זאכן אויף די בהמה. אי בשר ודם יכול יחלוץ גידים ועצמות ויעלה בשר לגבי מזבח, תלמוד לומר והקטיר הכהן את הכל המזבחה. אז איך דארף אלעס ארויפלייגן, so איך האב דא צוויי פסוקים, איינס שטייט והקטיר הכהן את הכל המזבחה, אז איך לייג אלעס ארויף די מזבח, און די אנדערע פסוק שטייט אז הבשר והדם, אז נאר די בשר והדם לייג איך ארויף די מזבח, נישט די אלע אנדערע זאכן, so וואס גייט דא פאר? יא וכיצד? מחוברין יעלו, אויב ס'איז אויב ס'איז נאך איין שטיקל, ס'איז יא ס'איז connected, ס'הייסט אפילו די קאפ, ס'האט די הערנער אויף, ס'האט נישט קיין חילוק וואס, איין שטיקל איך לייג די גאנצע זאך ארויף די מזבח. פירשו, אויב כ'האב עס אפגעטיילט, כ'האב אראפגענומען, איז אפילו בראשו של מזבח איז ירדו, אפילו עס ליגט שוין אויפן מזבח, און די הערנער זענען אראפגעקומען, צו איך ווייס וואס, צו די גידים איז ארויסגעפאלן, איז דער איז נעם איך עס אראפ לייג איך עס בין איך עס נישט מקטיר אויף די מזבח. פיין, דאס איז א ברייתא. זאגט ער מאן תנא, מאן תנא דשמעת ליה דאמר פירשו ירדו, זאגט די גמרא רבי היא. און תניא האט מען געלערנט אזוי, והקטיר הכהן את הכל לרבות העצמות והגידין. יא, so על כל פנים, פיין, איז די מחלוקת צווישן רבי חייא בר יוסף, זאגט רבי נחמן בר יצחק לערנט אז די מחלוקת רבי חייא בר יוסף און רבא, איז די מחלוקת צו אויף די מזבח דארף עס אראפקומען אדער נישט, דאס גייט מען שוין זען ס'איז א מחלוקת דא אין תנאים, יא? און מה, מה, זאגט די גמרא, מאן תנא דשמעת ליה דאמר פירשו ירדו אז אויב ס'האט זיך אפגעטיילט אויפן מזבח מוז איך עס אראפנעמען, זאגט גמרא רבי, דתניא האט מען געלערנט והקטיר הכהן את הכל לרבות העצמות והגידין והקרניים והטלפים, ואפילו פירשו אפילו ס'איז אראפגעקומען. ומה אני מקיים, יא נישט אזוי ווי מ'האט געזאגט ביז יעצט, ומה אני מקיים ועשית עולתך הבשר והדם, וואס איך זאגט אז וואס? אז בשר ודם און אנדערע זאכן נישט, so פריער האט מען געלערנט וויאזוי לערנט וואס איז פשט פון בשר ודם און אנדערע זאכן נישט, אז אויב ס'איז אראפגעקומען דארף איך עס אראפנעמען, איך לייג עס נישט ארויף אויף די מזבח. יא? דא זאגט ער אז וואס די ברייתא איז אפילו פירשו לאז איך עס אויפן מזבח. so וואס איז די בשר ודם וואס די מיעוט? די גמרא בפקין, אויב ס'פאלט אויב ס'טאנצט אראפ, ס'הייסט איינמאל כ'האב עס ארויפגעלייגט אויף די פייער, און ס'איז ארויסגעשפרינגען פון די פייער, איז קרניים וטלפים דארף איך עס צוריק לייגן, א שטיקל בשר דארף איך צוריק לייגן, בשר ודם דארף איך צוריק לייגן, נישט קיין דם, but בשר ודם דארף איך צוריק לייגן, און קרניים וטלפים דארף איך נישט, און גידים אויך נישט. הא כיצד? עיקול בשר אתה מחזיר ואתה מחזיר עיקולי גידים ועצמות. רבי אומר, so דאס איז נישט אזוי ווי אונז האבן געלערנט פריער די ברייתא, יא? so דאס איז א מחלוקת, דאס איז די רבנן. רבי אומר, כתוב אחד אומר, והקטיר הכהן את הכל, ריבה, וכתוב ס'איז א ריבוי, יא? איז אלעס. וכתוב אחד אומר ועשית עולתך הבשר והדם מיעוט. הא כיצד, מחוברין יעלו, פירשו אפילו בראש המזבח ירדו, אזוי ווי אונז האבן פריער געלערנט, יא? so דאס איז שיטה פון רבי, אז וואס אז גייט בכלל נישט אריין ביי פקיעין, נאר ער זאגט אויפן מזבח אפילו, נאך פאר איך האב עס ארויפגעלייגט אויפן פייער. ס'איז אראפגעקומען די, ס'האט זיך צעטיילט די, whatever ס'איז, די אנדערע שטאק שטיקלעך וואס איז נישט בשר ודם, איז לייג איך שוין נישט אויפן מזבח, לייג איך שוין אויפן פייער מער. ורבנן, יא, זאגסט אזוי, דאס הייסט, איך האב דא צוויי פסוקים, איך האב דא א ריבוי מיט א מיעוט, so וואס איז די ריבוי? so לויט די חכמים, די ריבוי איז אפילו אויפן מזבח, אפילו פירשו אויף די מזבח, לויט רבי די מיעוט איז נאר ווען ס'איז מחוברים. זאגט די חכמים צו רבי רבנן, מחוברין לא איצטריך, לגבי מחוברין ארויף לייגן מזבח דארף איך נישט קיין פסוק, דאס איז דאס איז מיר נישט אינטערעסאנט צו זאגן אז ס'גייט ארויף מזבח גאנץ צייט, לריבוי מידי דהוי אראשו של עולה, אזוי ווי די ראש של עולה, אז איך לייג ארויף די גאנצע ראש של עולה איז קלאר אז אז יא so אלע אנדערע זאכן, any זאך וואס איז מחובר לייג איך ארויף. כי איצטריך קרא לפירשו, איך דארף עס דווקא פאר פירשו. so ממילא קען נישט זיין פשט אזוי ווי דו זאגסט, ורבי, מחוברים דהיתירא לא איצטריך קרא לריבוי. אה, זאגט רבי, דא קומט די גאנצע חידוש פון רבי. לא איצטריך קרא, כי איצטריך קרא לגיד הנשה. רבי שמעון מחובר. so, דאס איז זיין די מחלוקת וואס רבי נחמן בר יצחק לערנט רבי חייא בר יוסף און רבי יוחנן. וואס רבי זאגט אים דא אז טאקע, ביסט גערעכט, מחוברים דארף איך נישט קיין פסוק אז איך לייג עס ארויף אויפן מזבח, ווי דארף איך יא א פסוק? גיד הנשה. איך וואלט קענט מיינען גיד הנשה, דארף איך זוכן ארויסצוגראבן פון דעם עולה, כ'זאל עס נישט ארויפלייגן אויף די מזבח, זאגט מיר די פסוק אז אלעס, הכל, והקטיר הכהן את הכל המזבחה, איין second, אז די גאנצע זאך גייט ארויף די מזבח, יא? נאר וואס איז די מיעוט? די מיעוט איז אז אויב ס'איז פירשו, אבער איך דארף האבן א פסוק פאר מחוברים אויך, וואס זאגסטו? ווייל איך וואלט קען, ווייל איך קען עס נישט עסן, די גיד הנשה, הע? ניין, ס'איז נישט לגבי די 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 מזבח קען עס עסן, so די גיד הנשה וויבאלד די מענטש קען עס נישט עסן זאל עס מזבח נישט קענען עסן, דאס קען מען שוין זען אביסל מער, אבער על כל פנים די סברה וואלט געווען צו זאגן אז דאס הייסט גיד הנשה איז אסור, איך זאל שוין אויפן מזבח, יא? גייסט שוין זען די חכמים גייען זאגן יא, רבי האט לכאורה א שטארקע טענה, רבי האט א שטארקע טענה אז מחוברים דארף איך א פסוק, נישט טאקע אלע מחוברים, אבער גיד הנשה דארף איך קלאר א פסוק דערויף צו לייגן, יא? ורבנן. ממשקה ישראל, מן המיטה לישראל, זאג איך דארף נישט צוקומען צו די פסוק פון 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 פארקערט די חכמים האלטען ממשקה ישראל זיך טאר נישט ארויף לייגן די גיד הנשה. ווייל ווייל ס'דארף זיין דווקא זאכן וואס איז ממשקה ישראל. אה, די גמרא גייט יעצט פרעגן גלייך, די רבי גייט פרעגן די קשיא, ורבי מידי דהוי חלב ודם, אזוי ווי חלב ודם וואס איך טאר נישט עסן זאג איך לייג ארויף די מזבח, גיד הנשה קען איך אויך ארויף לייגן, רבנן, מצותם בכך שאני, די תורה זאגט מיך אז איך דארף ארויף לייגן חלב ודם אין די מזבח, איך האב נישט קיין ברירה, איך האב נישט קיין, יא, אבער גיד הנשה, וואס די תורה זאגט מיך נישט specifically אז גיד הנשה מוז ארויף גיין, און איך האב א לימוד פון יחזקאל אז וואס, די פסוק שטייט תאכל מן הצאן ומן הבשם ממשקה ישראל, אז וואס דארף זיין, א זאך וואס מענטשן קענען עסן פון, ממשקה ישראל, גיד הנשה קען איך נישט עסן פון, איז גיד הנשה טאר נישט ארויף גיין אין מזבח לויט רבי, לויט די חכמים. So זאגט ער וואס איך דארף ארויסגראבן די גיד הנשה. ניין, על כל פנים עד כאן. So האב איך א מחלוקת צווישן רבי חכמים, וואס לכאורה דאס איז א מחלוקת תנאים, איך גלייב, איך מיין דאס שוין פרעגן, אז אז רבי יחי ברבי יוסף מיט רבי יוחנן, עס זיין א לכאורה א מחלוקת תנאים, לויט דעם, יא? So, איך מיין, האט איך געדענק נישט וואס ער האט געזאגט דארט, אז אז פארוואס מען פרעגט נישט אז מחלוקת תנאים. אזוי ווי ביי געהעריג, וואס הייסט אז נישט, יא ביי געהעריג איז מען אויך נישט בודק י"ח טרייפות, איך בין נישט חושש אז דא א טרייפה, נאר אויב איך זע עפעס, נאר די ראיה, נאר די ראיה check איך. יא, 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 איז קלאר, אז א טרייפה איז כשר פסול קרבן, 100%. פיין, זאגט די גמרא יעצט ווייטער, מנין הנה באותו ענין. אמר רב הונא, גיד הנשה של עולה, חולצו לטיפח, מען ווארפט עס ארויף אויף די, אינמיטן פון די מזבח איז דא אזא גרויסע טיפוח, יא? טיפוח? ס'איז אזא גרויסע הויפן דארט אינמיטן פון די מזבח, יא דארט איז נישטא קיין פייער, און דארטן לייג איך ארויף אלע זאכן, די אש לייג איך דארטן, יא? ס'הייסט ביז ס'זאמעלט זיך צאם. אמר רב חסדא, מרא דכי, ס'הייסט יא, האסט פארשטאנען וואס איך זאג, מי כתיב על כן לא יאכל המזבח, על כן לא יאכלו בני ישראל. וואס, לכאורה טראכסטו על כן לא יאכל, יא, לא יאכל, מ'טאר עס נישט עסן, מ'טאר עס נישט עסן מיינט, מזבח עסט דאך אויך, יא, על כן, אבער ס'שטייט לא יאכל המזבח שטייט דווקא לא יאכלו בני ישראל כתיב. ורבינא, ממשקה ישראל אמיתי ישראל. דרש איך אז וואס? אז נישט וועגן ס'שטייט לא יאכלו, ס'איז א אנדערע עבירה. ס'איז נישט וועגן די לא יאכלו וואס בני ישראל האבן. נאר די פראבלעם איז אז ממשקה ישראל, א זאך וואס אידן קענען נישט עסן קען מען נישט ארויפלייגן אויפן מזבח, ממילא דארף איך עס ארויסנעמען. ווארף איך עס אויף די טיפה, אויף די טיפיח. ממשקה ישראל אמיתי ישראל. מיתיבי גיד הנשה של שלמים מכבדו לאמה. יא, ס'הייסט, איך בעזעם עס אריין די אמה, די אמה איז די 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 וואסער וואס גייט ארויס פון די מזבח פון די בית המקדש. ושל עולה מעלהו, מאי לאו, מעלהו ומקטירו, לכאורה משמע מעלהו ומקטירו, זאגט מען לא, מעלהו וחולצו, ומאחר שחולצו למה מעלהו, וואס לייגסטו ארויף די מזבח? איך קען דאך עס אראפנעמען. משום שנאמר הקריבו נא לפסחו, יא, אז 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 די ס'דארף ארויפקומען מכובד'יג. ס'איז ווי? איינמאל ס'איז ארויף אויף די מזבח, איינמאל ס'איז ארויף אויף די מזבח, איך שרופ אראפ נעמען די נגד אמה. דאס איז די קשיא, דאס פרעגט די גמרא יעצט, יא, מאחר שחולצו, נאכדעם וואס איך נעם עס ארויף, איך ווארף עס ארויף די טיפוח, למה מעלהו, פארוואס לייג איך עס ארויף די מזבח, פארוואס טראג איך עס ארויף בכלל? שנאמר הקריבו נא לפסחו. איז גוט? Usually אויפן חזק זאג איך עס נישט גוט. הקריבו נא לפסחו, יא, יא געזאגט. לפסחו. Anyways, איז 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 וואס? עס דארף ארויפקומען מכובד'יג אויף די זאך, שכוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איז דארף איך עס ארויפברענגען אויף די אויף די מזבח, ווען איך קען עס נישט ארויפברענגען צושניטענערהייט ווי איך האב ארויסגעריסן די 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 אדערן שוין, איך טרעק איך ברענג עס ארויף גאנצערהייט, נאכדעם רייס איך ארויס די אדערן אויף אויפן מזבח, איך גיב עס א ווארף ארויף אויפן פיין. תניא כוותיה דרב הונא, גיד הנשה של שלמים מכבדו לאמה ושל עולה חולצו לטיפוח, נישט נישט מעלהו, פריער איז געשטאנען מעלהו, און איך האב געזאגט געוואלט זאגן מעלהו ומקטירו, יא? אזוי ווי אזוי ווי רב חסדא האט געוואלט זאגן. תנן התם, טיפוח היה באמצע המזבח, ופעמים היו עליו כשלש מאות כור, אז עס איז געווען אזוי גרויס, עס איז געגאנגען ביז 300 כור. אמר רבא גוזמא, אז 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 לאו דווקא אנקומען צו 300 כור. סתם אזא כלל, ווען די גמרא זאגט דריי, עני נאו, יא 300, 3000, 300 טויזנט, דאס איז, די number דריי איז usually א סימן פון א גוזמא. אה? יעצט גיימיר שוין אבער דא נאך נאך אפאר דוגמאות. אמר רב גוזמא, השקו את התמיד, מ'זאל אנטרינקען די די תמיד בכוס של זהב, אז ס'זאל זיין גרינג, אז אז ס'איז hydrated די בהמה איז גרינג אראפ גרינגער אראפצונעמען די די הויט. יא, so גיי גיי דיך עס דאס, גיי עס צוטיילן, ס'זאל זיין גרינגער, איז האב איך עס משקה געווען מיט וואס? מיט א כוס של זהב, ביסט אין א בית המקדש. אמר רבא גוזמא, דארף נישט זיין דווקא כוס של זהב. אמר רב אמי, דברי תורה לשון הוי', דברי נביאים לשון הוי', דברי חכמים. לשון הווי', יא, אז ס'איז גוזמאות אסאך מאל, אסאך מאל קען, ס'איז נישט גוזמאות, די ווארט איז לשון הווי' מיינט מיינט מענטשן שפראך, יא, די תורה כאפט זיך א כאפ אמאל אריין מיט די מענטשן שפראך, די וועג וויאזוי מ'רעדט אפילו ס'איז נישט פונקטליך. יא, עס איז געווען די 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 ווי מ'האט געמישט די כ'הער עס איז געווען דארטן ביי די ביי די מנחות, ניין? וואס הייסט מ'האט געקאכט אפילו אין די די וואס איז די גמרא זאגט דארטן אז יא ביי חטאת ביי שלמים יא וואס איך קאך יא סאיז אויב ס'איז א כלי חרס דארף איך עס אויב ס'איז יא. ס'איז נישט קיין עבודה, נישט ווייל דו ביסט בייך, ס'נישט קיין עבודה דאס, מ'געבט צו טרינקען פאר דאס, מ'גייט שוין זען גראדע, מ'וועט שוין רעדן וועגן נאך א second. אמר רבי אמי, דברי תורה לשון הוויה, דברי נביאים לשון הוויה, דברי חכמים לשון הוויה. דברי חכמים לשון הוויה הוא דאמרן, דברי תורה לשון הוויה אזוי, ערים גדולות ובצורות בשמים, יא, אין די הימל, ס'איז נישט דא אין די הימל, ס'איז אזא שפראך, יא, כאילו. דברי נביאים לשון הוויה ותבקע הארץ לקולם, ביי ביי די ניו אז איז משמע דארטן פון די פון די פסוק אז פון די פון די מענטשנ'ס קול האט זיך צו איז געווארן א earthquake אזוי ווי so דאס איז א גוזמא. אמר רבי יצחק בר נחמני אמר שמואל בשלושה מקומות דברי חכמים לשון הוויה אלו הן תפוח גפן ופרוכת. so זעה איך דא by the way אז ער זאגט נישט די כוס של זהב, יא רש"י תוס' און אביי די מקדיש אז איך זאג נישט די כוס של זהב פארוואס ווייל די כוס של זהב איז טאקע יא געווען ווייל אין עניות במקום עשירות, און אפילו ס'איז טאקע געווען משקה זיין די תמיד האט מען עס אויך געטון מיט כוס של זהב. so וואס זענען די דריי זאכן וואס ער האט דא אויסגערעכנט? גפן תפוח דתנן, הא דאמרן, דאס כ'האב פריער וואס כ'האב פריער געזאגט פון די מזבח איז געווען 300 כור, גפן דתנן, גפן של זהב היתה עומדת, על פתחו של היכל, ס'איז געווען דארטן א גפן של זהב, א vine, יא גפן איז נישט. ס'איז נישט די טרויב, די גאנצע, די גאנצע grape vine, א גרויסע grape vine דארטן, ס'הייסט נישט א עכטע, געמאכט פון זהב אויסגעזען, און העמידה על גבי קלונסאות, עס איז געווען אויף דעם אזעלכע hooks, וכל מי שמתנדב גרגר או אשכול, מביא ותולה בה, anybody וואס האט מנדב געווען האט זיך אויפגעהאנגען אזוי אויף די זאך, ס'איז געווען אזוי, ס'האט אויסגעזען אזוי שיין, מ'האט אויפגעהאנגען די נדבות. אמר רבי אלעזר בר רב צדוק מעשה היה ונמנו עליה שלושה מאות כהנים לפנותו. 300 כהנים עס אראפצוליידיגן אזויפיל נדבות איז געווען דארטן אז מען דארף 300 כהנים עס אויסצוליידיגן, זאגט די גמרא זאגט אז די 300 כהנים איז א גוזמא, ס'מוז נישט זיין ס'איז געווען 300 כהנים ממש. פרוכת איז תנן צום געלערנט רבי שמעון גמליאל אומר משום רבי שמעון הסגן, פרוכת עוביו טפח, ס'איז געווען דיק א טפח, על שבעים ושניים נירים נארגת, דאס הייסט ווען מ'איז ווען מ'איז מורג אויף א loom איז דא אזעלכע לעכער יא וואס ס'גייט אריין די שעסי גייט אריין אזוי און די ערב ווארפט מען דורך יא מיט אזא שאדל. איז די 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 רינגלעך וואס די פאדעם פעדעם גייען דורך הייסן א בתי ניר. so עס איז געווען אזוי גרויס האט געדארפט 72 בתי נירן צו צו דאס צו אורג זיין. ועל כל נימא ונימא עשרים וארבע חוטין, איז געווען 24 חוטין, יא וואס איז געווען פון פיר מינים, יעדע איינס איז געווען איינגעדרייט זעקס זעקס חוטים, so זעקס מאל פיר איז 24. ארכה ארבעים באמה, ס'איז געווען לאנג 40 אמה, ורחבה עשרים באמה, און ס'איז געווען ברייט 20 אמה אנצופילן די פתח, יא, און משמונים ושתי ריבוא נעשה, ס'איז געמאכט געווארן פון 218,000, יא, so ס'איז נישט קלאר צו ס'מיינט די, צו ס'מיינט די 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 פעדעמער, אזויפיל פעדעמער איז געמאכט געווארן פון, אדער אזויפיל האט געקאסט, אדער אזויפיל, יא. רש"י זאגט אז ס'גייט ארויף אויף די חוטים, יא, אזויפיל חוטים איז געווען. חוטין. אה, די לישנא אחרינא ריבות. וואס וואס האבן עס גע... נו, דאס איז אויסקעס בוי. דאס קען יא, וואס מאכסט נישט דאס איז די okay. נישט דאס איז די גוזמא, ווייל ווייל יא, איך פארשטיי, אבער נישט דאס איז די גוזמא, ס'מאכט עס וואלט געווען אסאך גרעסערע גוזמא, שמונה שתיים ריבוא. איז ושתי ריבוא ו שתי ריבוא נעשית ושתיים עושים בשנה מען פלעגט מאכן צוויי א יאר יא ס'איז אויב די ס'פלעגט געווארן ס'איז געווארן שמוציג פון די פון די רויך פון די קטורת ס'איז געווארן אינגאנצן יא ס'האט מען געדארפט מאכן צוויי פרישע יעדעס יאר ושלוש ושלוש מאות כהנים מטבילין אותה מ'האט געדארפט 300 כהנים עס צו טובל'ען יא so דאס איז געווען די גוזמא די 300 כהנים צו טובל'ען דאס איז א גוזמא פיין. עד כאן די גמרא. מיר אריינפארן אביסל ווייטער, פארט זיך אריין אין א נייע סוגיא דא. מיר גייען מיר גייען ווייטער, מ'קען גיין ביז ווייטער, הא? אה, פארוואס מ'געטויפט איז אביסל complicated, תוס' וואונדערט זיך אויף דעם. צו די ווארט איז וועגן צו ס'קען מקבל זיין טומאה אדער נישט. צו ס'קען מקבל זיין טומאה אלס אוהל ווייל כ'האב עס גענוצט, דאס הייסט פארוואס קענסטו מקבל זיין טומאה? די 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 סיבה פארוואס ס'שטייט טבילין, ס'איז א גמרא אין ביעא וואס זאגט טבילין טמא מפני שהשמש מתחמם כנגדו, שהשמש מתחמם כנגדו, די שמש ווארעמט זיך אן דערין, so דאס איז נישט נוגע ביי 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 ס'איז קדשים, קיינער איז נישט מתחמם אקעגן דעם, so אדער אדער איז די גירסא דארטן אז טבילין אסור מפני שהשמש מתחמם, וועגן דעם איז עס אסור אלס כלאים, יא, אבער אלס טומאה האט עס anyway, ס'נישט קיין חילוק, plain, ס'קען באקומען טומאה פארוואס נישט אויף יעדע זאך, אבער אדער אבער אויב איך גיי יא מיט די original גירסא אז ס'איז מטמא, און דא איז נישט דא שהשמש, זאגט ער וויבאלד איך נוץ עס צוצודעקן ווען איך ווען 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 מיר זענען געפארן מיט די משכן האבן זיי עס גענוצט צוצודעקן די די זיי האבן גענומען די פרוכת צוצודעקן די כלים, יא, so ממילא. וויאזוי? צו צודעקן די כלים, ניין ס'איז געווען א באזונדערע פאר די פאר די ארון און פאר די דאס איז געווען א באזונדערע אבער פאר מ'האט עס אזוי געלייגט פון אויבן ווען מ'האט געלייגט די קרשים האט מען געלייגט פון אויבן די די פרוכת יא? וויאזוי? ניין ס'איז די מ'האט אזוי האט מען גע travel ט דערמיט יא אזוי האט מען עס געטראגן so ממילא אלס אלס דין אוהל קען עס יא באקומען טומאה אזוי לערנט תוספות פיין. מ'אריינפארן נאך א שטיקל? הא? מ'קען געבן א יא. פיין. די משנה איז געשטאנען אז ס'איז נוגע סיי ירך של ימין און סיי ירך של שמאל. זאג מתניתין, לא כרבי יהודה, גייט נישט רבי יהודה, דתניא רבי יהודה אומר, אין נוהג אלא באחת. והדעת מכרעת את של ימין, אז ס'נאר דא גיט ער נישט אויף איינס, און די דעת מכרעת איז לכאורה רעדט מען פון די רעכטע. פארוואס דעת מכרעת? ס'איז א גאנצע חשבון וועגן די מיט יעקב אבינו, אז די מלאך געשטאנען קעגן איבער יעקב אבינו און ער האט זיך מחבק געווען, האט אים ארומגענומען, אז מען נעמט אים ארום מיט די רעכטע הענט פון די מלאך קומט אן צו די לינקע זייט פון די כף, so לכאורה האט אים אוועקגערוקט די כף פון די לינקע זייט, so וועגן דעם, I'm sorry, קומט אן צו די רעכטע זייט, יא, זיין רעכטע זייט איז אויף זיין לינקע זייט, ס'גייט all the way ארום קומט אן צו די רעכטע זייט, צוריק, יא, so ס'איז, לכאורה רעדט מען פון די רעכטע זייט פון די כף. ניין. איבעיא להו, מיפשט פשיטא ליה דרבי יהודה, און ער זאגט אז וואס? אז טאקע די רעכטע איז אסור, און נישט די לינקע. און מאי דעת דעת תורה? יא, די דעת תורה איז מכרעת אז ס'איז ימין, או דילמא, נישט אונזער דעת תורה, יא, או דילמא ספוקי מספקא ליה, רבי יהודה איז מסופק אויב ס'מיינט טאקע די ימין אדער נישט, און מאי דעת דעת נוטה, אז נישט אזוי די הלכה, נאר די דעת איז נוטה אז לכאורה רעדט זיך פון די ימין. תא שמע. זאגן מיר אזוי, עצמות והגידים והנותר ישרפו לשישה עשר, די קרבן פסח האט מען געדארפט אלעס אויפעסן ביי די נאכט פון חמשה עשר, און מען האט נישט געקענט פארברענען אין יום טוב, יא, מען פארברענט נישט קיין קדשים אין יום טוב, מען האט געדארפט ווארטן ביי די טאג פון שישה עשר, מען האט דעמאלטס געקענט פארברענען. און איך זאג איך אז וואס? אז די צומות נגידים האט מען דאך נישט געקענט עסן, so מען האט עס מיט פארברענט, און די די נותר אויב ס'איז איבערגעבליבן, מען טאר נישט, אבער אויב ס'איז איבערגעבליבן דארף מען עס פארברענען. והוינן בה, הני גידי מאי עבידתייהו? וואס ווי וועלכע גידים רעדט מען דא פון? ער זאגט אז עצמות פארשטיי איך, עצמות בלייבט איבער, יא? וואס זענען מיט די גידים? אי גיד בשר, אויב איך רעד דא פון געהעריגע גידים וואס מען קען עסן, ליכלינהו זאל עס עסן. ואי דייתיר, אויב ס'איז איבערגעבליבן, היינו נותר, וואס איז א גיד בשר אנדערש ווי בשר אליינס? ס'איז געהעריגע נותר, איך זאג דאך שוין א נותר גיי איך פארברענען. אלא וואס? גידי צוואר, פון די פון די וואס מען קען עס נישט עסן. אי לאו בשר נינהו, אויב איך זאג גידי צוואר הייסט נישט קיין בשר, לישדרינהו קען איך עס ארויסווארפן, איך דארף עס אפילו נישט פארברענען. יא, ואמר רב חסדא, לא נצרכא אלא לגיד הנשה. די גיד הנשה וואס איך קען נישט עסן, יא, אבער עס האט א דין בשר, דארף איך עס פארברענען. ואליבא דרבי יהודה, דאמר אינו נוהג אלא באחת. וויבאלד די גיד הנשה איז נאר נוהג אין איינס, איז איז וויבאלד קען איך עס נישט עסן נאר מדרבנן. ס'הייסט בעצם איז א, יא, so כ'קען עס נישט ארויסווארפן אינגאנצן. כ'קען נישט ארויסווארפן אינגאנצן ווייל כ'קען עס נישט עסן, ווייל ווייל technically איינס קען איך יא עסן. לויט די חכמים זענען ביידע אסור, איז נישט נוגע, ס'בלייבט נישט, יא, איך דארף עס נישט פארברענען. ס'נישט קיין זאך וואס איך קען עסן. ס'איז אסור מן התורה. יא, איז דא האב איך אבער איינס וואס איז איבערגעבליבן נאר מיט א איסור דרבנן, so דארף איך עס פארברענען. פיין. רבי דא מנין נוהג אלא באחת אי אמרת בשלמא ספוקי מספקא ליה, אויב ער איז נישט קלאר, איז שפיר, אלא אי אמרת מיפשט פשיטא ליה, אז ער ווייסט קלאר אז מען רעדט נאר פון די רעכטע, וואס איז די פראבלעם? יא, איז דהיתירא ליכלי דער פון די עצה זאל ער ודאיסורא לישדיין פון דער וואס אסור זאל ער ארויסווארפן, און וואס איז דער פארברענען? אמר רב איכא באחרינא, איז לכאורה דען, איז לכאורה איז עס א ספק, אז זאגסט א ספק קען ער ביידע נישט עסן, יא? דעמאלטס איז קלאר. אמר רבי בר חנינא לעולם אימא לך מפשט פשיטא ליה והכא במאי עסקינן כשהכירו ולבסוף נתערבו, ער האט געוואוסט וועלכע די רעכטע און וועלכע די לינקע, און נאכדעם האט זיך עס געגעבן א מיש אויס, יעצט קען ער שוין נישט עסן בתורת ספק, יעצט ער קען נישט עסן בתורת ספק קען ער עס פארברענען. והשמא לא נצרכה אלא לשמנו, די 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 פעטנס פון די גיד וואס technically קען איך עס עסן, נאר ישראל קדושים איז א עסן, ס'איז שתני שמנו מותר וישראל קדושים נהגי בו איסור, און ממילא עס איך עס נישט מדרבנן דארף איך עס פארברענען, יא איך קען עס נישט ארויסווארפן ווייל ס'איז נישט אסור מדאורייתא, איך גיי עס נישט עסן ווייל ישראל קדושים, דארף איך עס פארברענען. רבינא אמר לא נצרכה אלא לכדרב יהודה אמר שמואל, דאמר רב יהודה אמר שמואל, שני גידין היו, הן, עס איז דא צוויי גידין, פנימי סמוך לעצם, אסור וחייבין עליו, חיצון סמוך לבשר, אסור ואין חייבין עליו. איז ממילא איז דא וויבאלד ס'איז דא צוויי, איז נאר דא א דרבנן'דיגע איסור אויף איינס פון זיי, און וויבאלד ס'איז דא א דרבנן'דיגע איסור אויף איינס פון זיי, איז איז ווייטער אויף די בנין. דא טוט זיך אויף די פנימי און די חיצון איז דא מנהג אשכנז און מנהג תימן, ס'טוט זיך א גאנצע צומישעריי, רשי תוס', וואס וואס מ'רעדט דא פון פונקטליך, וועלכע די פנימי וועלכע די חיצון. פיין, עד כאן.